Ini 30 Januari 2023. Ini Paithak nomination day. Sing tini na sarati ba jor jaga nomination do sin tipra matha single dewo on bele record. Sing tini hai chini Chongpujla sub division no. Sini SDM sing oro phaisok paikha sini deba Devdas Deborma bin thani sing nomination de paikha. Ini chin nomination of hai sono chubani rok phaisok paikha sini ex MLA borong bonang Raisho Deborma sini am cheni no. Sini Anthony Deborma Abduker belai sono chuba khabo. Chino tongo senior leader borong bonang Tongden Deborma sini bukuk tongo sini TWF ni kasam president tai tal present advisory ni chairperson vice chairperson sini TWF tongo TWF tongo kok khabono sini kaisen kok sini bus kang ni chongmari jeng suru khaiki ka jeng sini chongmari kaisen nasikmong sini taklan chongmari ang sabo basa ojongboja sabo basa gulagari sabo takoja sabo sang naini kokya ekmatro bubagan nasiki sang takla budrene bubagan kokno sang khnalaine je sini phainai je permanent solution hege constitution solution ni bagino sang takno of vote no sang process tongnai of vote sini bagai belai kotor because sang saimano jotono one last fight kai tong bubagra or sang kaplai ngana ngai sang tin nomination success sang laikya khana scrutiny tongo then after that sang gongnai ngai Chinoro to sang 100% jitinai takorjalo to aro kuno opposition jikri tingo sini press media sangka je tam party kamu RPI mia tinin poi lakhana wo mia bortama khab to sang family borne attack khaijaka am hai to chin hani knowledge kri to kun jaga ro kimisa aro gare angkor pun khaijaka to sang saman nok saman chin ba sabso khaika nok media ro no nugi tong khana pramot thani phasing yasi suru bro na bo samia chin thani kun amti news kri tibramo tha khai khaya ba chin kun thar tin tibramo tha kun khayam hai chung violence nang hamja ya chung peaceful tongnai ar chinoro area ko no gundu gulangla ka bchi chin bar bar sai tong ta bo chi ko anant devam bo sawo get ti balente assembly lo ko sai ro ko kok sa gala khani abai hai ro kok nai sai de ka cerai sablin samia bo cerai bo busi yan cerai ong okra busi te okra ong abo kun kata sana ya senguro kun jaga sangya chin bubagra tongo chin bubagra sanai ar chung jotono chini joto chini leader rok chung jotono ka temna kok sai tong tini bo sanai khana bo sanai olo bo sai tong nai his amti kunu chini jawab nang ke bar ta lo bidan sobo to applying sanai nyo applying man ya lo bar ta lo am tan je lo ulla tamom bo hai sam no putang ya ka bung bare naidi actually omoto haki salai me ya chung chini sarkar payment ya golo aban step al kan nai যদিও 12 টা করজলাও जों sir tini tipramot thani bising tin nomination remani salono RPI ni party rok tipramot thano tipramot thani borok rok na attack khaini brok koksil sai tongkha tamba gam mahin khana tini nomination